E alora dove xe el fradeo? Mi fradeo. Vuto che te diga proprio dove che xe? Dove xe? El xe ndà al caldo. El me ga moà, el me ga lasà solo. Ah, sì, però, però mi qua resisto, parché? Parché go sta sepa che xe qua. Ostrega. Faghe vedere la sepa. Facciamo vedere. Ma na sepa belisima, caspita. Basta! Va ben, quando che ti vol, vien trovarme. Mi so sempre qua, a to disposision. Ma e to fradeo vien trovarte? Mi fradeo no ga gnanca i schei de aparechio par vegnir. Però lu se move in Venezuela, el va a Santo Domingo, el va a Cuba, el va in Colombia, però lu me dixe che no ga gnanca schei par vegnir in Italia, però mi lo so parché che no vien in Italia. Lo so mi, bei figli che... No, lu no vien in Italia, parché? Parché lu sa che... Va ben?